Вай оццул дукха доллушехь, вай даа доцуш санна ду-кх хьал. Бахьана хӀун ду хаьий шуна, хӀай кегий нах? ХӀун ду бахьана, шайх? Айде хьайн аз. АллахӀа де аьлларг ца деш дитарий, ма де аьлла дихкинарг деш хиларий. Айде аз юха а ала. АллахӀа де аьлларг ца деш дитарий, ма де аьлла дихкинарг деш хиларий. АллахӀа аьлла: «Аша кечде царна дуьхьал шайн ницкъ кхочушдерг». И омра дӀатесна вай. АллахӀа кхечанхьа аьлла: «Вовшашца къийса ма лойла шу». И нахью тергалдеш дац вай. Америка хӀунда ю уггаре ницкъ болу пачхьалкх? Дера ю цара 51 пачхьалкхех цхьа пачхьалкх йиний дела. Уггаре дукха шайн кӀентий леш болу пачхьалкх ю иза дуьненан массо а маьӀӀехь, мел белла церан Вьетнамехь, иштта Афганистанехь, Иракехь, мел триллионаш доьхкина цара кху латта тӀехь. Цундела цара шайн цхьа гӀуллакх ООН организацехь луьстучу хенахь, нах дӀа а совций Ӏад Ӏа-кх. Уьш ницкъ болуш хилла, цара синош, ахча а ца кхоийна дела. АллахӀа Къуръан чохь ма боху: «Баккъала АллахӀа эцна бусалба нахера церан синош а, даьхни а, царна дуьхьал ялсамане хир йолуш». Американ ялсамане церан дуьнен чохь ницкъ хилар ма ду. И хилийтархьама цара шайн синош, ахча а дӀаделла, цундела цара шайн дуьнен ялсамане яьккхина. Ай сан вежарий, хӀокху дуьненан низам иштта ду шуна: хьайна цхьаъ езахь, ахь цунна дуьхьал мах дӀабала безаш. Ткъа бусалба нехан хьал муха ду? Церан дин, синош, сий, даьхни кхерамечу хьолехь ду. Ткъа хӀумма а дӀадала лууш бац уьш. Хьадисехь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ма-аллара, шуна дуьхьал тӀекъаьмнаш гуллур ду. Девзаш хьадис ду иза луучунна лаха а. Цуьнга хаьттира: «Бусалба нах кӀезиг болу дела хир ду иза, я РасулаллахӀ?» аьлла. Цо элира: «ХӀан-хӀа, бусалба нах дуккха а хир бу цу хенахь, амма шу чопанах тера хир ду», аьлла. Кхечу меттехь аьлла: «Шу гӀийла хилар бахьана долуш хир ду иза», аьлла. Цуьнга хаьттира: «ГӀийла хилар бохург хӀун ду?» аьлла. Пайхамара элира: «Дуьне дукха дезаррий, валар ца дезаррий ду», аьлла. Адамега хастаме кхиамаш балуш ма бац, цо шен са, даьхни кхоа а ца деш дӀахоьцуш хилчий бен. Байтанчаца ма-аллара: «Комаьршалло къе во, майралло вен а воь». Хало яцахьара, хӀора а эла хир вара. Лакхалле кхача лууш волчо ши хӀума тӀелаца деза: хало ловш хиларрий, нахера хуьлуш болу цатоман собаре хиларрий. Байтанчаца ма-аллара: «Лакхарчу ойлане кхача гӀертарг хиъна Ӏачух тера вац хьуна». И ши хӀума тӀелаца а ца лууш, лакха кхача луучуьнга ахь олийла: «Гена ду хьуна хьо кхача гӀертарг, шийлачу эчигах хӀума еттачух тера ву хьо», алий.